Kok banyak orang? Kamu ngundang-ngundang ya, Del? Kamu dari mana sih, Del? Lo harusnya Abdel yang nanya, Mama kemana aja seharian ngilang? Tadi siang itu Mama beli kue tar ke mall, Del. Terus Mama pulang, kamu nggak ada sama temen. Ya udah, Mama tidur aja seharian. Jadi, Tante nggak digondol kolong wewe? Ya enggak lah, Mon. Kamu nih ngaco aja. Siapa yang ngomong? Hmm? Duduk, berdiri dong. Loh, loh, loh. Mon, jangan sembarangan ya. Jelek-jelek ini RT loh. Loh, Pak RT itu sebagai atasan. Yang namanya jadi atasan itu harus ngasih contoh sama bawahannya. Masa bawahannya berdiri, atasannya duduk. Diri juga dong. Kasih contoh yang baik. Oh, yes. Del, jangan-jangan mama kamu ditaruh di atas pohon beringin. Sebab kata orang tua dulu begitu. Berarti kalau wewe termasuk anggota partai juga ya Pak RT? Bukan. Tadi Pak RT bilang ada di pohon beringin. Ah, so tau loh, Mon. Orang lagi ngomongin setan, ngomongin politik. Pohon beringin itu sarang setan, Mon. Benar kata si Abdel. Orang tua dulu bilang, anak-anak menjelang maghrib dilarang keluar. Karena banyak setan lewat. Apalagi di bawah pohon beringin. Hah, itu mah bukan karena setan keluar, tapi anak-anak disuruh sholat. Lagian emang nyokap saya anak-anak. Yang namanya diculik setan, nggak peduli anak kecil atau orang dewasa. Kalau yang nyulik gandorwo bagaimana? Ayo, saya marah kan? Benar kata Pak RT, Del. Setan-setan di komplek ini udah dikenal semua sama Pak RT. Buktinya setan-setan kalau bikin kakak memperpanjang KTP, Pak RT yang ngurusin. Ngaco aja kamu, Mon. Emang saya tuh RT-nya setan apa? Del, mana kopinya? Ngantuk berat nih. Mon, bikin kopi gih. Ah, nyusahin aja lu, Klis. Sekali-sekali, Mon. Biasanya kan gua yang ngesusahin. Oh iya. Ya udah, kita lanjutin lagi ngobrolnya. Bikin kopi, Mon. Kasihan Muklis. Ah, bener-bener nyusahin lu, Klis. Sekalian saya. Saya kan, RT, di ubin. Jangan sembarangan ya. Jelek-jelek ini RT loh. Masa RT disuruh duduk di ubin begini? Nggak pantas, tau nggak? Duduk tuh begini. Kok tante ada di sini? Kapan tuh kolong gue nganterinnya? Dianterinnya jalan kaki apa naik ojek? Jangan-jangan tuh kolong gue masih ada di sini lagi. Hah, dasar kolong gue bego. Gue tahu nyokapnya Abdel cantik. Kenapa dibalikin ya? Bah, jangan-jangan tuh kolong wewe suka sama yang jelek lagi. Makanya Del, punya orang tua tinggal satu-satunya. Hah? Dijaga yang baik-baik dong. Arah pembicaraan Pak RT kemana nih? Ya, kamu kan sudah dewasa. Tentunya kan paham lah mengenai hal itu. Iya, saya paham. Tapi ada satu yang saya nggak paham. Pak RT kan udah bawa tanah. Emang masih punya selera kawin? Namanya juga laki-laki, Del. Semakin tua, semakin jadi. Jadi apa? Jadi bangke. Loh, ya. Jangan sembarangan ya. Jelek-jelek begini, saya siap menjadi papa kamu kok. Loh. Jangan sembarangan kamu ya. Ganteng-ganteng gini, saya nggak sudi punya papa kamu. Ah, kamu lama banget sih bikin kopinya. Buru ngantuk nih, Del. Del! Buruan, Del! Kemari, Del! Pak RT, si Temon kenapa tuh? Wah, jangan-jangan kejadian ini di dalam. Ayo masuk yuk. Lepas dong, ah! Orang pintunya didorong, ditarik-tarik, mana kebuka. Yuk, kamu. Mama? Ma? Ma? Mama kenapa? Loh, kok banyak orang? Kamu ngundang-ngundang ya, Del? Kamu dari mana sih, Del? Lo harusnya Abdel yang nanya, Mama kemana aja seharian ngilang? Tadi siang itu Mama beli kue tar ke mall, Del. Terus Mama pulang, kamu nggak ada sama temen. Ya udah, Mama tidur aja seharian. Jadi, Tante nggak digondol kolong wewe? Ya enggak lah, Mon. Kamu nih ngaco aja. Siapa yang ngomong? Hmm? Teman bener, mah. Yang ngomong itu Pak RT. Bilang ke warga, Mama digondol kolong wewe. Maaf Tante, saya hanya menduga-duga. Tapi warga yang antusias untuk mencari. Aduh, Pak RT. Zaman modern seperti ini masih aja percaya tahayul. Ini bener kata Pak RT. Pantasnya itu jadi RT-nya setan. Jangan sembarangan ya. Jelek-jelek ini saya RT beneran loh. Justru karena jelek, makanya cocok jadi RT-nya setan. Sepertinya saya khawatir, kepikiran terus. Karena saya Emang gak usah marah-marah. Nancep aja. Nih, ulang tahun ya, Ma. Makasih. Ulang tahun yang keberapa sih? Ih, rahasia dong, Den. Selamat ulang tahun ya, Tante. Makasih, Mon. Loh, kok Mama nggak didoain, Del? Oh iya, hampir lupa. Mudah-mudahan Mama panjang umur. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Cepat dapat jodohnya. Amin. Tante, saya mengucapin selamat ulang tahun. Loh, Kes, apa-apaan ini kamu? Sayang Pak RT. Sayang apanya? Ini kue sayang Pak RT. Jangan sembarangan ya kamu ya. Jelek-jelek ini saya RT loh. Lis, Terus, Lis. Lis, Habisin. saya ini jelek-jelek RT loh ya. Masa mukanya RT diopok-opok? Kurang ajar kamu. Ayo, sisain gua, Chris. Lis, jangan sembarangan. Temon, jangan sembarangan kamu ya. Ini mukanya RT kamu sendiri loh ya. Sekarang kan giliran Temon nyiapin makan siang. Apaan kerjanya sih itu anak? Dari mana lo, Mon? Dari rumah makan Padang. Ngapain lo? Habis makan, masa habis potong rambut. Ya, terus makanan buat gue mana? Ya, nggak ada. Ah, tega amat sih lo, Mon. Mikirin perut sendiri. Perut gue gimana? Ngapain gue pikirin? Perut-perut lo kok. Emangnya perut gue? Dasar egois lo. Sekarang kan giliran lo nyiapin makan siang. Iya juga sih. Tapi lo merasa ngasih uang belanja nggak? Apa yang mau gue siapin? Orang nggak ngasih uang belanja, goreng sendal jepit. Ya lo kan bisa minjem sama Muklis. Si Muklis sekarang susah, Del, dipinjemin duitnya. Dia udah hafal kalau mau gue bohongin. Ah, alasan aja lo. Sekarang gue bener-bener tahu lo itu egois. Mau enaknya sendiri. Ah, lu juha. Apaan tuh juha? Nah, egois apaan? Egois. Juha ya juga. Ah, pokoknya mulai sekarang kita marahan. Gak usah ngomong. Terus kalau gua ada perlu sama lu gimana dong? Ya masa bodoh, orang kita lagi marahan. Kita ngomong pakai bahasa isyarat aja. Bahasa isyarat apaan sih, Del? Bahasa isyarat aja nggak tahu. Yang gini nih. Itu artinya mau makan. Kalau gini, mau minum. Ngerti nggak lo? Ngerti gue. Ada yang gini kan? Apaan tuh? Gue minta duit sama Muklis, tapi ada syaratnya. Gue rampas aja. Kenapa tampang lu asem banget, Mon? Yang asem tuh ketek, Lis. Emangnya tampang gue kayak ketek? Tampang lu tuh demek. Maksud gue, lu lagi ada masalah, Mon. Iya, Klis. Masalahnya apaan, Mon? Si Abdel lagi nggak mau ngomong sama gue. Oh, si Abdel lagi sakit gigi. Bukan sakit gigi, tapi si Abdel lagi marah sama gue. Makanya si Abdel nggak mau ngomong sama gue. Terus kalau lu mau ngomong gimana? Ya, gue pakai bahasa isyarat. Oh, kayak orang gagu gitu dong. Ya gitu deh. Lis. Gue boleh minta tolong sama lo nggak? Enggak ah. Gua tahu lu pasti mau minjem duit sama gua. Bukan pinjam, Klis. Kalau nggak mau minjem duit, pasti lo mau ngutang. Kok lo tahu sih, Klis? Kan gua udah hafal, Mon. Lu sering nipu gua. Udah, Mon ah.